Патӑрьел районӗнчи Тикешре ҫуралса ӳснӗ Владимир Барышников сад-пахчаҫа хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, чылай аякра та пӗлеҫҫӗ. Патӑрьелти улма-ҫырла питомникӗн ертӳҫинче чылай тӑрӑшнӑскер 2 ҫул каялла республикӑри улма пахчисене чӗртме 11 гектар ҫинче сад-пахча йӗркеленӗ. Ак ҫакӑнта пыраканни сирӗн те алыча, вӑл ӗнтӗ сортсӑр алыча. Вӑл кӑҫал акнӑ, кӗсене пурне те кӑҫал акнӑ. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ вӗсем ӳсрӗҫ, шӑварман пулсассӑн та аванах ӳсрӗҫ. Варринче алыча пулсан, юнашар вара вун-вун тӗрлӗ улмуҫҫи, груша, хурлӑхан хунавӗсем ҫитӗнеҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне тӗрлӗ витаминсемпе тата микроэлементсемпе пуян хурлӑхан сорчӗсем ҫеҫ Владимир Барышников фермер хуҫалӑхӗнче вунна яхӑн. Кӑҫал ҫумӑрлӑ ҫанталӑк пулмарӗ пулин те вӑрран акнӑ хунавсем савӑнтарчӗҫ, тет вӑл. Кӗркунне куҫарса лартма юрать ӗнтӗ вӗсене. Кунтан аякрах та мар вӑрран ӳстерсе сыпнӑ улмуҫҫисен питомникӗ вырнаҫнӑ. Кашни ҫамрӑк йывӑҫ е тӗм пирки темчченех каласа пама хатӗр сад ӑсти. 17-мӗш ҫулччен те Патӑрьел районӗнчи Патӑрьелӗнчи питомникра директор пулса вӑй хунӑ эпӗ. Пӗлтӗр ӗнтӗ уйрӑм хуҫалӑх туса тухрӑм. Ку йывӑҫсене ӗнтӗ пӗлтӗр лартса сыпнӑ йывӑҫсем. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ вӗсем ҫак пӗр почкинчен, только пӗр почкинчен ҫакӑн ҫӳлӗш пулчӗҫ. Ӑна ӗненес те килмест. Ку ӗнтӗ пӗр ҫулхи йывӑҫ шутланать. Сад ӗрчетесси пархатарлӑ ӗҫ, пӗлтерет хӑй профессине чунтан юратакан Владимир Барышников. Темиҫе ҫултан халӑха тутлӑ панулмипе савӑнтаракан йывӑҫ ҫитӗниччен, паллах, ӗҫӗ нумай. Ретӗн-ретӗн вырнаҫнӑ улмуҫҫисене пӗлсе пӑхмалла, вӑхӑтра шӑвармалла, апатлантармалла, унсӑрӑн тухӑҫӗ те, тупӑшӗ те сахал пулать. Тӑрӑшуллӑ пултаруллӑ фермер ҫӗнӗлӗхсем шырама, вӗсене пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшать. Кӑнтӑр енне ӑшша юратакан алычана халӗ пирӗн тӑрӑхрах лартса тума пулать, тет вӑл. Хамӑр патӑрта ӳснӗ алыча хунавӗсем ҫирӗпрех, хӗле чӑтӑмлӑрах параҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ ӑшӑ ҫӗршывсенчен те илсе, ӑшӑ енчен те нумай алычасем илсе килӗҫ пирӗн пата. Хамӑр патӑрта ӳстернӗ алыча вӑрлӑхӗ вӑл хӗле лайӑх чӑтса ирттерет. Владимир Барышников ҫитӗнтерекен хӑмла ҫырли ҫанталӑк шӑнтичченех хӑй ҫимӗҫӗпе савӑнтарать. Хамӑр патра ҫӗнтернӗ таса улма-ҫырла, паллах, таҫтан кӳрсе килнӗ ҫимӗҫрен чылай усӑллӑрах. Нӳхрепре хӗл каҫма пултаракан панулми йывӑҫҫисем ытларах лартма сӗнет фермер. Тата республикӑра улма-ҫырла пахчисем йышланасса шанать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.